Иахьатәи аамҭазы Аҟәатәи адәыӷба еихамҩатә вокзал аҿы иааҭгылоит хә-хырхарҭак рыла иаауа адәыӷбақәа. Урҭ рахьтә акы Аҟәа-Самара сынтәа раԥхьаӡа акәны ауп амҩа шылнахыз. Адәыӷба ала Аԥсны иаҭаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара маҷым рҳәоит аихамҩатә вокзал аусзуҩцәа. Аҟәа-Москва ҩ-поездк, ҩ-дәыӷбак бжьоуп. Адәыӷбақәа анысҳәа уи 15-16 вагон ишахәҭоу еиԥш инагӡаны иҟоу поездуп. Москва ҩба, Белгород, Аҟәа-Белгород, Аҟәа-Самара, сынтәа ибжьалаз, и Аҟәа-Санкт-Петербург. Абарҭ ахә-поездк, ахә-дәыӷбак есымша, ну, есымша х-поездк, х-дәыӷбак ҳзаауеит, ҽнак бжьажьны ҽнак. Иҳәатәуп иара убас ауааԥсыра рус арманшәаларазы Адлери Гагреи афымца адәыӷба шрыбжьоу, иара мышкы ҩынтә иныҟәоит. Ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны адәыӷба еихамҩа аинџьныр хада Леонид Ҟәыруа иҳәоит, уи зхы иазырхәо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара шмаҷу, ари зыхҟьо ҳәа иазгәаҭаны ирымоу афымца адәыӷба зхы иазырхәо атуристцәа рхыԥхьаӡара ахьмаҷу ауп. Цифрала иаҳҳәозар, ҩынтә рыла имаҷхеит иааҳго апассажирцәа. Уи ҳа ҳхаран ҳакәӡам, иҵегьы ирацәазаргьы, иҵегьы иааҳгаратәы иахьа иҳалшоит, аха апассажирцәа маҷуп, иаауа маҷуп, уи азыҳәан убас сынтәа имаҷханы иҟоуп. Адәыӷба зықәныҟәо аихамҩа акәзар, аҭагылазаашьа бзиоуп, рҳәоит уи аусзуҩцәа. Аиҭашьақәыргылара ахьаҭахыз иҟаҵоуп, еиԥҟьарада адәыӷбақәа анысуеит. Аҟәанӡа амҩа есымша ҳаҿуп, техникатә адзурала аусқәа иаҭахқәоу есымша иҟаҳҵоит, ауаа ҳамоуп, зегьы иахәҭоу еиҿкааны иҳазыҟамҵо зегьы, шәарҭадада, пассажир иоума, адәыӷбоума, имкаҳауа аӡәы ишьапы аԥымҵәо, ҳцаратәы-ҳааратәы аҭагылазаашьа ҳамоуп. Аԥсны иаауа адәыӷбақәа рхыԥхьаӡара иацларц азы иҟаҵатәуи ҳәа ҳанҵаа, адәыӷба еихамҩа аинџьныр хада Леонид Ҟәыруа иҳәоит, уи азҵаара дара рнапы ишаным, Урыстәыла еиуеиԥшым ақалақь дуқәа рҟынтәи адәыӷба аныҟәаразы ажәалагала анроулак ауп уи ианахәаԥшуа, иҳәоит иара. Аԥхынра зегьы Аҟәатәи авокзал аҿы иааҭгылозар хә-дәыӷбак, аӡын иныҟәо адәыӷба Москва-Аҟәа мацара ауп. Адәыӷбақәа ԥшьба асезон иатәуп ҳәа убас иԥхьаӡаны иҟоуп. Аӡын аилагьы иаанхоит адәыӷба Аҟәа-Москва. Убригьы нас есыҽны иныҟәо ыҟоуп, ҽнак абжьара ҽнак ианыҟәо ыҟоуп, уи аграфик шыҟоу еиԥш ицоит. Адәыӷбақәа ртәы анаҳҳәа, урҭ ахьааҭгылоу ҭыԥ хада ҳзаҩсуам. Араҟа макьаназы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгам, уи ахаҿра аублаа ргәырӷьо иҟам, аха егьа ус иҟазаргьы, адәыӷба иазыԥшу атуристцәа раамҭа ахьырхырго ауадақәа ыҟоуп. Аус руеит акымкәа-ҩбамкәа акассақәа. Агәыӷра ыҟоуп аԥхьаҟа Аҟәатәи аихамҩатә вокзал иамаз ахаҿра ҩаԥхьа иархынҳәып ҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.